Ọchị ine. Ba je ko nya. Abole yake. Dadodu no. Dadodu. Dadodu. Ehe, ake haje la bocha gba ige nya odike ya. Ocho ti ege nya le ana haje ege nya la bocha gba. Eh, odi yu okaga. Eh, alo acho nya alo ti chokwu nkponu ne. Oda no nwalu akaga. Ndege no du do ata le ya. Akoki oda dodu. Eh, oda dodu ano to nya ge haje ege nya. Mo. Ah ah. Ola du ke gbon ke mo du do lan. Ọ̀dàdọ́dùnú mẹ́nu nàbọ̀pẹ̀jì ọ̀lẹ́ mẹ́mẹ́ àìpọ̀lú àbọ̀ ojú lẹ́nu ní ẹ̀rọ ọgbù ẹ̀mí ọ̀gá lọ ìlọ́jọ́ yìí lọ́ọ́ máa ná ọ̀gá lọ ìlọ́ gbogbo. Okono to alo hinu. Alokono to alo baba ya do yo no we ya. Boba, alokono to alo lo hin lo ke lo ila pe ni se ko lu oga. O ke ga lo hin la obo hi ohun. Àmọ́ o ha bo cho aya ko dra to konu ko wo cho lo da do duma. Atokonu mpo. Ginu ka ko frenye wa ka tumo. Emema nalogiyoa. Emema nalogiyoa. Oya kalele. Emema nalogiyoa. Oya kalegwa. Emema nalogiyoa. Elakeche. Emema nalogiyoa. Oya kalele. Emema nalogiyoa. Oya kalegwa. Anya. Magike yo. Ejike yo. Méjì ya. Ojú ìṣùgbọ́n àná lórí ojú ìṣùgbọ́n. Ọ̀sẹ̀ ká ṣe wàhálà kí wọ́n sáré Yẹn yẹn ká lọ. Ní ìyẹn wọn. Báyìí sọ̀rọ̀ àlọ́ akélé ayé ìjìkú gẹ̀ lóhùn. Ayé ìyápẹ̀kú gà lóhùn. Àyìn àpò. Ayé ìjìkú gẹ̀ lóhùn. Akéwì tó kọ́ lùmọ̀ fún ọ̀gbẹ̀ lóhùn. Olùtọ́ ìbọ̀bí lọ ìbọ̀bí là ọ̀bọ̀ ọ̀bẹ náà ìfẹsẹ̀ kọ́ lù ọ̀. Mma. Nchukwu ogulega. Ọwọ nchukwu pa nchukwu ogulega. Ẹ̀wọ̀ aga kwuo. Ẹ̀nà ìkwukwu ụbọbị dodu ma n'emi ajụọ o le chikwu igeluwa. Ẹ̀wọ̀ ụbọchọ kwuo. Dadodu na-ekpotu ọha o le cha ncha na ncha. Anyị nyapụ anyị nya oyine. Anyị nya. Kanu nchene. Ebi kukolu nwe. Igwe ege nya. Ebe ege no che choko choko le. No. Mo pi poko nya na ta ne yo. Nge ke one mo le ge na kole pem. Ola oje fi mi pole nya. Nga che mma. Oda nu nche. Ge du le po. E okolo ne ma ebe ge no alo hele a. Ifi no nya ole. Onya nu olu nu a. Oda adukwu n'oge ya alo hele. Mọcha n'ohi anana ligiligi a bege n'ọcha ya n'ogbọba jọkwu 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 a kenge le ekule aka one ma ọjẹ gọbụ kami ọjẹ wa jẹ ne mango kunu ọ igbalọ ali kunu ọ lọhilọ ọdadu kunu kpẹm kpoko ho nọ nyanu ga itọ na oko ha ku ya ne hegol ọ iji manu ngele kwajele akoko lọlọ nile ndị ache gbogbo nyode le kwọ ngede le kwere anya. Ọ̀pàním. Ọ̀pàním. Nwa shi ọnya m. Onye ọkwọ. Onye ọgbela nụ ege nya nakụdị notice ụwa kwum. Onye onye nụ ọgboli punu duwe. Onye onye ọnya ole. Ọ dị yo. Onye ma kwụlọ ịgaga. Owo ọnya nụ epo ilipu kodu na chekpe ngini chikole. Odi ni po. Onye ma mi chikole ọnya ma. Ifi no wọlọ ene ma lọ ene kwugbehi. Ọ̀daràn ene ńlá kwọ jíjí ma kwule. Ọ̀nyá ọ̀lẹ́ ọ̀yàn iná wa na chiche ọgbẹ̀ lánàá wa ìgúnnẹ̀ inú ọ̀pá ni ìyá ó pọ́n tá ìgbẹ̀ lọ́yàn iná. Bẹ́ẹ̀ mọ́. Memo kwa ole egbo le ekwo eye yo. Ere na gaga bi o. Ole ka mi nu honya. Mo mi cho wa je. Ena ami ena le nya wo tun. Onyo ino na nyo ho gbela nu. Pa ni me. Ale bebe ya ya nya lo. Enya ga lo hin. Be mo. Opa ni be mo. Ako hi gbele nya. Enya lo yo pono. Oli Alo hi ku ai gaga e. Oli hi. Onyo ino. Ibi no no ole amo na ya lu. Ngoli hi kun ko No mege no onya le. O wo lo ipo ma ba yo go. O wa one no le gu e. O chakunu ma lo ta bo a. Ikun lo onye flef nya, onya wando. Kunu kompli. Ọ̀pá mi. O mo tun. Oh, akọ ino. Ngabe. Alụmma alụbeghị ezigbo ya. Edebe nọ ino ma nọ anụ. Òfìgbò ya mi abọ́yì. Adékèbè o máa kí wọ́n tu. Ó gbẹ̀bẹ̀ ó ẹ̀yẹ ìwẹ̀ bọ̀rọ̀ nǹkan. Ebe ọdún ọdún amịkpọ. Unu n'aka ga. Bụ abụọ ebe ya na-edu nke anụ nka na ya. Kwani mebe nu manu ka nka ga ya bụ ahụ. O mo tun. Sa. Anya. Mma. Ohigbo. No wotu manu. Ege nínú ikú le má jajajaja mi mama. Ana ọlaja kwiche bo. Kanu de do ma. Eke ga baba nya ilo ho ha ne ga ka. Dano tiwa gboje ho nya nke lo ka du egbo ke lo ha. E wa ke ga pigbo nya he to ga. Ayo. Aya. Na anya moto shoko no na awole. Awole na moto kuti na we ya. Ke ga mo no ma ma ko ama ke ke no na. Ama ni ke ko ha wole ni. Onne iho na bi ga ga bia ke bia ko. Go ya wo a ko de a no de ya we. Na cho nu wole yo. Abo ke anka je la nu nu la ko je na ke pomo ma. Me sing bai wang do, mama me sing do, me sing wang, me sing wang. Opo no. No, machine ga kpolo ko epochi. Odina kayo. Machine ga kpolo ko la bechi. Ko epoche. Imine. Alo nyo papa lumbi ga bo nke ye me manu ge ya bo iche. Ode yo nu aka no ga bo ga hun. Alo nyo. Enyo lumbi ga bo me lumbi ga bo fia. Lumbi. Ma ken bene. Tu wa me de wa kalo wa. Iken be na ya. Tu wa me ni. Tu wa ke la bo. Tu wa ke la bo. Iken be wa me ni. Ikembe na hea. Ikembe na hea. Na ka ikembe ga. Ikembe ko abi yege lo no ta ma. Anu ya je la ka. Aye. Ti we. Aye. Ku ye ga. E go la. E la ka. E la ka ko no. Ayo mo ko. Ayo mo bi le. Ayo mo bi le. Ayo ni na nu ja. Oni ya. O ko la ja ba. Oni na lu ka le ta yanu a. Oni yanu a. Eh ta no. Wa bi oni yanu a. Anu lo ina nu pe ho. O ko lo ta ba jo bi ho. O ku me ti o lo ina na che gbonu. Bi ga bo ko hi kengbe. Owe gi nyage. Owe gi nyage no che gbonu. Kengbe o ki kengbe ki kengbe mo ko. Awo no. Aba na lo ko na ko no ye ge. Eh, aba na lo ko na gi na ko no ye. Ayu che na lo ino. Aye ge na gbo gbogbo no. Nde lo to to nu ko. Alo ino. Ko ya. Ah. Aye ni che gi na gbo gbogbo no. Mo de no ha na ge no che de ka gele. Odo lo ina ya yo. Odi ya na che di je ge na bo ino. Oyi we na ile na ta ma ji choga na de ko iku ka no ma ne. Ayo go ma igbo aga no. Ele o ile ya amo. Ai ma ajonu. Ajonu mele. Amo. Amo da na ile ya ga go nu ko je jagbo igbo an. Oda ne na o ya nya eju ja no o ja yin ne nya. Oda no ga ya gbo igbo. O ike eke damle lo bo bi ohiri bo bo bi ogbogbo. Ohiri bo ele ele o wa dam. Mege ebe ebe ohiri bo bo bi ka je no you flow yeyo. Bẹ́ẹ̀ ni ìyá jẹ gbọ́jà bọ́nù lẹ́ o. Ẹ owe ní ẹ̀hìn tá a máa yàn á jọun. Òhìgbà ń lìpọ̀ pàjẹ́ lọ ìgá nkẹ́ ọyẹ. Kúlù tálẹ̀ àìkò dòdò ó bẹ́ ó kẹ̀ lánàá ń jà lọ́nu ẹ̀ lọ́pọ̀ ẹ̀kẹ́ ìjẹ ní ẹ̀hìn yẹn ló bá ṣe bọ́ lẹ́nu. Ẹni kẹlẹ la mọ di ya ọdún. Mọ ó wà nípo ó wà àánú lọ́ọ́ kàkà wọ̀ bẹ́ẹ̀ ọ̀dà náà bẹ̀bí hó ó kàbà ọ̀pá ọmọ àmẹ̀tí ọ̀là ọ̀chẹ́gbónú ọ̀wẹ̀. Kùmẹ̀tì rẹ̀ mi ṣe bó ní. Òkèlù ń bí wa kóòlù ń bí wa ẹ̀kọ́ rẹ́gẹ́ máa ló lẹ̀ ń gé ìyàwó aga ó wà ó kọ̀ hẹ̀hẹ̀ kí kẹ́ńgbẹ́ nà náà rẹ̀ á ahẹ́bọ̀ kó ló bọ́ bí nínú ọmọ. Ẹni àbó tutù dọ́ ma àkàlọ́gẹ̀ ọ̀gá ká mi fẹ́ fún kó kí hiu. Ó gbìyìn yàgá tẹ tàlẹ̀ họ mú kàkú tẹ gbó wọlé. Àmìjẹ fún àmìjì nǹkan àmìjẹ fún àmìjì wọlé. Ó gọ lẹ́nu gádọ́ kùmẹ̀tì rẹ̀ mi ṣe bó ní. Ụmụtụ ị na-alụ eklepa agaghị ekwu amị onye akwụ na odile ya ụlọ ele kpota anyị n'ọkwa ngodo ụka ikwo ịtọ okwuchomọlụ nga na-ebu windo gị pinu n'ụlọ odile chi wee lelele onye akwụ nga agụ ule abụ mmakọ chọkiri abụ kodule ya okwuchọnụ ọjara ka ụmụtụ ụkọ igbo ha na n'ọkwụ ha anyị ege ha ge anọkwa echifu tọ na nwe ọla ya Ee? Onye na-abọghị ọha. onye na-abọ so igbo ya anụ ege n'ụlọ ekwu nleme na nwa jaji abụọ. Na ngeko iwotukalo no yane chelo ebiale tumufiano kankele duowa. Ụmụtụ igbo ya anụ ego manụ ime anyị laa. Oko! Oko! Oko àwọn ọmọ igwa náà. Ẹ̀ẹ́dẹ̀gbẹ́ ta mọ̀ fọ́ bẹ́ẹ̀ kà mọ̀ bẹ́ẹ̀ kọ́ dé. Ele ahaja mọ́ ẹ̀wọ̀n ìwà túmọ̀ ìyá kan náà. Àmì lọ́nà kwàtẹ̀ gọ̀ lẹ́yìn afa. Lokonu kò dé nàga. Kò dé à. Lokonu kò dé nàga. Kàdé la ibi fie yọ lẹ. Nka lokonu kò dé ga kàmi lè la ibi. Lokonu kò dé ga. O baba! O baba! O baba! O baba! Ọ̀sẹ̀! Agẹ́nu mẹ́ń, abaligi nwalu agẹ́jú ńgbọ́ mẹ́ń ọ̀nnẹ̀ ọ̀nnẹ̀ ọkọ̀ ọ̀kọ̀nyà ọ̀nnẹ̀. Ọ̀nà yọ iná kì. Nye ọ̀dà lọ́dún dọ́ọ̀ka. Okike la aga mẹ́ ọ̀dín náà yọ kè. Nye ọ̀dà lọ́dún dọ́ọ̀ka. Ọ̀nà kebi yọ. Jewa kú mọ́. Dọ̀dí ọmọ gan kú lọ ọmọ ọ̀dọ́ máa ń dọ́kọ máa jẹ gan. Ọ̀dí ilé paipu ní gbòwò tán á nẹ̀. N'oge àjọ ọnya ńgọ́ n'oge àjọ ọnya ńgọ́ tún mi ya. Oge àjọ ọnya ńgọ́ tún mi ya mgbakú nyancho. Mgba nyancho mẹ nyancho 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 ọdí tún mi yẹ kake. Ee nna nna ọdí nwanuke. Aba na ọnụ ọnya kọjá lọ tó bọ bí lọ iyọ̀ nàga nọ iná nàga jọ ńgbọ́tọ́tọ́ ni. Nge yọlẹ mbẹ nyọlẹ mbẹ wọn kẹlẹ ọmú ŋẹdẹbẹ na ọmú ŋọgọma ọmú ŋẹdẹbẹ ọmú ŋẹdẹbẹ ọmú ŋẹdẹbẹ ọgọma ọmú ŋẹdẹbẹ na ọmú ŋọgọma ẹ wọn àlòdè ya wọn kẹlẹ ọmú mẹdọgọma agédù ńgbọtọtọ nu mẹyìn ẹjẹ yẹn ń hẹlẹ ake ẹjẹ èkódòdù ẹ la ńmítsọjà wàjẹ èkódòdù wọn àlù ńmítsọjà wàjẹ náà kpọgẹ ma ẹjẹ yẹn ń hẹlẹ ńgàfiẹ kánó ńgàfiẹ kádòdù ma nó. Ayucho kpọgẹn. Aba ayuche duma kpọgẹn. Ikpu n'ogbojo nwache baba nya anya ikonu gekwube. Oke change jeje ya. Anoke ọlaja akwiche bọ. Oke tuto change. O chere la ko chale na ka mela mipunu. O mọtún. Nígbẹ̀ láti la ọmọ. Apiko. Mwe gole numa. Mwe ni jema ya. Ege no mwe kwa no onya. Mwe hono konu a. Iku koko ene nko hono le a. Akamo kwon odadu na mo ka oge ya. Kwon molu. Ki oduna gbenu kunu pe nku pe kun. Kwe ho. Kwonya. Kwa polunu. Ajenole. Odunu pe nku pe kun. Ajun tamma. Akechimojia kò ní agbénú kẹsàn án pẹ́ màmá ọ̀gẹ́lẹ̀. Afriko yọmẹnẹ ẹ̀tsẹ̀ ta kólẹ̀ ẹ̀tsẹ̀ ta ìlìgbó lọ́ngbó fíafíafíafíafíà. Afriko. Enya ikwala ha ho edikwa ege nya ho mma alela wo nu lotukwu oje ocho no opiwa nu jura inu abakega ya lo inem mma mma le ikwaje Mma mle yo ocho ibiwa mma Ona no nwe wa anu pie wa dia ne. Nwa oge nyo na oge kpole na oge ge pupodu. Koma ewo inemi. Ano otu ancha nefa. Ano ge kwa che ngotu mbulu le a enya odala ha. Ebli. Koi. Am ebli ne. Apachi. Abe chi atale ho me ane. Ina ma idi oba aidi. Nwa. Aya ka ipe ko. Aya ka ipe ko. Ma me o ina nyo ma o ina. Ma o im. Ah, o icho na no ya no. Mapu. Koi. Ma o chuno biwa bi anu jora inu. Mma igene yekukula no kwiya. Mma o chukula bo bi otu. Ngi wo chikpo mama. Anya. Angolenya. Anya. Uja. Ege na ga jele chichi ochimali ane. Ochonyilo na we ya. Ochonyilo ge gwa bo agada no. Jenja ya pa kwe mi ba gbude okuku no nya. Akeche gbanu. Amana ke bije. Odana chiko ya uja abohi ojodu. Nya choka joda na ge ya. Kaga no de la gbogbo okuku no nya. Achiko gbude okuku no nya uja. Ahechen. I go ball Sunday abo club bo. Wa ka clash ya bo. Ege jije na gele tole nega mu ogen. En gbodi kala bagwa kadale ya o de bi ko claim bi. Uja. Kengbe no hebo ha. E lo ko yin. Owe to mangolo mada. E wo mo mo lo mada bo. E we npe no mada la bo be na unyi la ba bo ha. Enu la abo inu afọ ma wi ngobo bin. Enu manyila aloda no iku wi. Ale odo manu wotipu no a. Do gbefie do wota koku. Ka ko jila. Ka ya lo dogwala ka gbogbo de babanya. Achiko gbode kokodo koko okola. Ocho na ocho lo gbabo agada no. Ujo na ga abo wa. Uja. Henya jo ma no. Ngbari ka kwa ma nya ma lo konta. Oge kwa anoge ko ipe kwa. Henya no. Ole Sunday akanya ko na lele. Uja. Ena no kai kengbe no ya. Ya chika akanyo. A mara pa okokoro nya. Anyo fian ege wole me ho na na. Ene ino tipu no age no abo na ge joku. Uja nya choka ka ko ku ku la fia chika gbogbo de. Ati gbogbo de okokoro nya mene uja. Ya choka nyo uja. Obi otuwe neche yo maduwa imalanye neche yo maduwa okonu otae neche yo maduwa inanchae neche yo maduwa eneme odinya ninyo mayo alekwadame odinya ninyo mayo emema nalogiyoa oyakalele emema nalogiyoa oyakalegwa emema nalogiyoa elakeche emema nalogiyoa oyakalele emema nalogiyoa oyakalegwa emema nalogiyoa oyakaleje emema nalogiyoa elakeche emema nalogiyoa Alobobia ikuwa jegano mano owo heno wechino winanchano bobi na ya na yomule boa alolohia ikuwa ojegu ono owo heno wechino winanchano lohina ya na yomule nuboa on emema nalogiyoa oyakalele emema nalogiyoa oyakalegwa emema nalogiyoa nyolo la hola chamaga ne lule nyo anya nyo mapa hey aga ne tete kume ko ne ta ne gbo wa ho adogbe ipon ole chedo odumano ga pe unya akwe nka ku bigelu mo aman iye nya igwole igwoku ofukele ofukeku nte menya ta gbogbo gen ole chedo odumano ke je unya egwa ogudige kwa oflopo ge kwa akpaba na ko wo cho man chala oge gbo nta funka kwe unya ku bigelu o che no ke ku no ke je line okuko ga ku ajelu mamu akeku je line ne aku je nu ka ku bigelu nge mewu no aka mi o mewu ne nki je nu nge bigele lo ane eh nge lo dado mo le mo we kunu ke time ma mai no so im ga go ko so im ewunu ne wa je amanya ewu no wa ma ama ngo im hey ama nga je wo ma n hey ama ngo le che do duma no di ege nu kegwa ikwo ma no ikwo a accident ke imo ole che o ma ga le bo gbogbo ipoye ikunu no onya no ole si nbe pe wo ma iga kutata ji ama akpako wo cho ma chala ke ko o che no je wo ma no nka bo a o che no ke je la nko ku bigelu o che no ke ku je la ko ku je nu ko ga ku bigelu anu nka be bo abo be po nya ka ni to lo chale. Kalo maina. Kalo kana jewan. Kana nya jipiane. Abo hije ma ai. Jima ko igbe ne. E ko nta ko na ke ko pe ku o. Ke do. Ko hije ma ai. Uja. Ela no ka lo me lo ko ino wi an. Ai pela no ka gan. Okonu nene atawo tan chokonu ga ko ga do. Odakwa eno no we ane chokonu ku okonu kunu no ku. Amanga bo eno mo konu kunu ga ku on. O wo inu na ku ane ewu konu na ku bia. Odakwa ene wa otoko no ane chokonu no ku. Otabo ene wa otoko no no pyo chola mo otoko no na ki kwa chola mo wima. Okonu do ma ga ku on. Ayi le la wo ko nene ata o to bo ko na bo na ncha o da do duga yo muja. Ayi le la wo onu. Uja. Wọ́n kàdà kò lè bọ́ àkújì kẹ́ni àwọn chiwe gé lọ. Uja. Mlenyo ko. O da do duga yang. Okonu nene ata do duga ko onu. O da do duga yang. Àkújì kẹ́ni máa ń. O da do duga yo onu. Àkújì kẹ́ni máa ń àkújì gé lọ. Uja bije ko ka gele. Man. Àkújì àchiwe gé lọ man. Uja bije ko ka gele. Awe nte gbèjì bọ́ gíga. O da do duga yo no uja. Uja ẹni ẹ̀gá mo bẹ̀gá họ kúṣe bá chiwe gé lọ. Ọman kò ń ta gẹ́gẹ́ gbẹ́gbọ́. Uja akule gbobu e. Ayi jigbi gele on. Ajin. Ajin. Uja ajin. Àwọn chelem. Abahole. Elan kwe kubono chumagen. O ina lokwa. Alokwa ikwoku ni ya. Ege no o tata je ki polenya ko guche ko kalo a. Ano ina ogekwu. Na anu he no ochonyilo a. Odadu na agbenukunu a okupia kiyo. Apenu ma bakpe no ene ma ekine eke ya. Awa bohio. Akupia kim. Oyaka keleji a ihinu te ho pe memlobuna odo ile pe mma amilabolo oke okwu okwu akunu eki no eke ya. Leko hu nje ngekwu alo okwu ma alo mi agbo uponu odo du ma no ogba ngekwu e je ya gbenu awa oge a ni. Okwu bia kum. O le agbo o mi akunu o le ya ne. Leko de nponu a baba ise no nya eje nji inu kwai odadodu ihinu te ho ya kukpewa awole muche nya gobu me ya eba am nana nko tuto be gadodu tuto be gadodu magba penese mbanya tanu e we kwa nchota odino onye nka ga le fia ipe manya akpo so oba nu ko ku ga ma anu ko oju mi pe oba do ma ko ga jenu e tu mi poye ikunge so ela na ka kepo ama che aya ko guta o ga ta la ga che na ka aya ko guto ma to te hia aje ne onye ole olado anu ligbe hu ahun o ma ta la ga oliputo nge ho chima nga ha le Mama ìyá abẹ́. Akẹ́kọ̀ọ́ na ma padà akẹ́kọ̀ọ́ ẹni wa. Okay, here we are. This is your office. Hope you like it. Here's a lab coat, a stethoscope, the sphere. And right here we have files of all the patients in the world. So if there's any other thing you need, please let me know. Okay, Miss Agnes. Yes. You see, since I'm new in the environment, I really need your cooperation. You know, I check out you close to her and I won't book all of how you get check back. I hope you'll be there too. Maria, that just call me. Alright, and excuse me. Excuse me. Have a nice day. Damn. Miss Agnes. Apliko. Apliko. Oyo ogogli. Ojule obi aso nya nya breba. Ugba be chap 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 chap. Anya nwa ga to anya ku krokoda na ga ma. Anu ga lemwe ka na fio ho. Anya ajojo ku ki pole nya pe na ha bia jeluma. Nwa ga to anya. A le la ku ko pole nya pe ma. Lo api anja pe ka je no nya. Ka nwa gbacho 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 gbachi. Ohedu opo chanu nke la lo. Nuju elu chumecha ichememla ichemene. Po pia kuna. Ipole no onya. Ewo ye ochikponu. Ala ye ochikponu. Opi ye ochikponu. Po pia kuna. Oka je no onya. Amani onya ma. Lord tu ajelu koda do manu ka ko potolu. O heta hu mo. Afriko ọkpancha leche. Anya kukloko odundum. Anya kukloko na ya. Mwashe kwani. Onyam, mwashin. Anyowa. Ashipe ewu kọkpaji anu nu wakunga moyo. Olo. Anya. Eh, e wai? Wai. Kale ben. Alukura me kpem akoye wọkpa. Kile fanya ka kọcha ka kubi ọlẹgẹlu. Anya. Ogobache, la kala pacho ya ya. La kala lo kala la kala. Utoka utoka. Panchanya, why go you? Kela lo ai fin. Why no? Why no? Bale. Ule la go no go ka no fa. Yo tukọ no ipodo ma yo si gaga. Ekodo mangi ni yo futa ekodo nge no na le ko. Ndo kaka mo ko ye fa. Ache. Amla yo ya glano. Odi ke ya. Odado. Why nge mi na anyo aki. Aka you film ne, ami ogo bu ye be channel. Are you film ne? Awon no hifu ne ya. Kela lo ntua. Awo kilo fi wa. Yato, ebeto. Egi mu bete. Nyafa. Agio form. I'm not nage kuchuma. I'm not mebe o. Tokuta. Toka lo lo. Oga lo iga ipeche ya. Okay, Bobby Gapi. Nya to do manu kela lo le nyo nya ga cho. Onya do ma na ga kela lo ipele nya oga chuon. Oga mo cho nya ma. Aga mo yo cho ya ma ipeche nya. O Bobby ge topuga. Toka ini. Toko de ka bo na no ta na ebe cho. O de ka bo ima na tu mebe o. Oho lo ne. Oho ga. No mene. Mamu. Alawo. Kunu ta la ko ka no eno. Okoru tete ko chene mi gbigbe achege peku e. Nke be na to an ko na ta lo ani. Kono ma yo na to di bobinu. O to kunu ga ko nu. No. Kunu ko ko po. Onyam. Anyowa. Awol mo tuma yo. Abehen. Eh, wakunga do ka uklo na logele ni nyoka ya o ese nte ya ga nu ado ka no. Alukọ na ya chen. Odike ya nwa. O nwa lo dodo hon. Be go legbe nwa wa bo. O nwa lo dodo. Anya. Oya, apekwa gbama. Apekwa gbama ya na-eme alọmụ chọọchị na. Alta officer. Chọọchị na. Anyị kwuta bande. Nkwuta bande okwu na ndọka alọmụ chọọchị. Ọ dị na-abịa ikpe kpa. Bible ya ma. Anyị nwere kpekpe abekara. Bible ya ma nya officer. Bible ya ma nya ne. Bible ya ma nya. Bible ne. Aye chinde. Enya ndio etume ho. Search Achenya, search everywhere, search. Search everywhere. Kunu edo ai pipe chitamia. Search inu, search no loy. Ọ̀dájú máa yan kóòtù ìyá ìmẹ̀mẹ̀ mẹ́mà nù. Ayélabọ́ pọ̀ tí sani. Atsọ̀nù Kanubia dadu mama. Kebi kosi ani elo de down. Kanubia dadu mama. Alọ mú chọ́ọ̀chì nẹ̀ chọ́ọ̀chì náà lọ máa. Chọ́ọ̀chì náà lọ máa nẹ̀. Ọ̀pani. Yeah. Condom. You're under arrest. Search wa. Hey. Hey. Mami. Search church nama. Search church nama. Ejenja. Aga nyam officer ba. Ọ̀ya. I will never contact Bakwa. Ama. Yeah. So, akpa pepa nyoka kwa baje pacha. Gbe. Labo mo ebebe. Search inu, search inu. Alọ mú chọ́ọ̀chì. Lokuru po gbachi, lokuru gba. Ọ̀pani. Condom ha. Hallelujah. So I condom put ba. Ana pepo pacha ka fe mu church aba. Ọ̀pani kọ́ńdọ̀ wò tó bọ̀ bí ma òun láti ká lọ́nẹ̀. Angu church ana akpu condom te gba. A pe mu party ka angu church abi. This is against the law of Nigeria. Parading the condom on the street. In fact, against sentence can you life imprisonment. Condom emla eta. Eh? Awon ya bi condom eta. Le ko chon ha peje nya. Aga ngon e. O ta mejo people. Nke dọ ka je. Mo awa mo abi condom ye. Abi ejeja ai ga gba 10 years imprisonment. Kọ́ńdọ̀ wò tó bọ̀ bí ma gọ́ọ̀mẹ̀ntì kálọ̀ kebi kálọ̀ protect yà lọ jẹ́ kó yóò dé ọdún lọ fún ọdún ha má. Agbe I go station. I under arrest. Alo that baka. Lọgbẹja. 10 years imprisonment. Ọ̀pani ó yà alọ́kọ́lá yà alọ́lẹ̀ láyò dé yàmẹ́. Asetukungla. Ami Inspector Kalia, aka Tokando Asetukungla. Anobali Gidiginya. I gagba. 10 years. On the level. Move. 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 On the double. On that one, I can. Agba. Move. Straight. I'm the question. Straight on the double. I gagba. Oja na ekum geche mwenu lake, awa gbenukwu ngenne. Nwa gbenukwu na ndo no. Oda dod man oba onya chiko ya loba ndo ka nge yoga. Ama nwa we nya okwoku nya we de na kanya. O we nya. Apo obu nkugbo je. Eh, biko dod man ekole ya, nge ya ga geje. Obu nkugbo je. Le ga je ga nigi ye. Je ka mi ko hobo ke ya na bo ke kwa mi ko hobo wa. Achonu igbo ha meni ocho. Le ga ta ga nigi igbo ha. Igbo ha. No me igbo ha. Owi kíkú àgbàgbọ̀ owó ìtsó agatsirọ ọ̀gá ya nẹ ọtí ẹnu dzra dọdún ọtí ẹnu dze ganọ ɖe olùbọ bí gbọ̀n ma anínú aga ŋmɔa owu tuma nuga ta ga ŋmɔ tse tuma àgbàgbɔa owó ìtsó ŋma agatsirọ iye ku Jesus Christ ŋutsu ɔma ntsa la ɖe ke ọtí tuma no tɔwi. Owi agbagba ko mu gbagba ikengbe ne ancha mancha. O ache tuma ro ko lebe ko che a. Ondu jebe ki wa lo akele. Aye no ko go ya. To ikwa lo ko gwa. Aye no ko mu ikwa agbo a. Ikwa agbo ko eku wa. Ondu ada kenyi. Ijo fa inya. Ko bo mi ma no ta na yo cho igbi hia. Cho igbi ke no ma. Obo na ebu yo no no igba lo wa ga bo to ogo na ebu yo lo. Ọmachara chụwatọgọma wako petọgọma ihe kwu Jizọs wako petọgọma ihe kwu Jizọs wako petọgọma ihe kwu Jizọs Kraịst onu ayinya ayinya ayinya. Kíkú àgbàgbọ́ àjẹpọ̀ òpè àdúmọ̀nùmọ̀ àyìn ẹ̀jọ̀. Ile ifome. Ifome. Ile. Apriko. Ntụadị gwọbụ galọ. Awọ ụkwalịba nuhu nta. Awọ hwanya otu. Ododo. Ogwogo ilu leche. Ụlọ hịa anya dodu. Ntụadị gwọbụ galọ nga gbọ ịgba. Apriko. Egina nyonde gwa kuke. Apriko. Olila na wea. Olila. Onye duo. Kí ló dé tẹ ọfọ̀tsẹ̀ iná tó máa gíra gbọ́lá? Àwọn tó dé ọfọ̀tsẹ̀ à, àyàn gbọ́lá. Agbe ikólútọ́kúnú yámẹ̀yìn. Agakẹ́ ọgbọ́lá. Èkó dúnmọ́ nà yálẹ̀ gbọ́há. N'okwuchigbi ìgbà yé dúnmọ́ nà tó kónà àlè hi kókwuchigbi ìglọ́tọ́mà. Dàgbì kònólútọ́kúnú yámẹ̀. Nga ahụ ọ̀tá nga ikú. Apriko. Apriko. Tumabo. Akungbo pegwa na onye ga juli lọlị a. Atumabo kalụ ngetan. Enya kó ìtàbọ̀ kàhọ́gọ̀. Igbo ha na yálẹ̀ à nga ahụ ọ̀tá biko na ikú. Anya Apriko. Apriko. Kó pẹ̀lú fọ́ dọ̀ndọ̀. Ahọ́ gígọ́ nẹ̀. Ọ̀dà dùn na kàn gbígbé aga. Ụlọ ibe anya. Omale kuma leche. Ọhụ kwụ aleche hụ dọdụ bai fọka yenya. Ọ̀dà dùn na kàn ya lụọ. Apriko. Pokunya. Ola. Na pia. Odo ma na otu. Ne paleja ngbona. Okukro no ya me. Kuma eba nyo to ayi. Igodo keke nya. Apiko pusu na boy ne. Odo ma no moto le, odo ma no moto ange nglo nyo. Apiko. Anya. Bye bye. Apriko. O palo be dondo. O no eba chonya. Onye ọtukun. Ayo wa. Akẹ́pọ̀ ìlànà ẹ̀wọ̀n. Yo pula ugaru gwa yo lege ma. Gbẹ̀kú nílí change kún wáyé tí ọ̀pẹ. Ah ya je. Ya je kanga kela. Ya je fleye. Ndili pia òfurufú ngẹ̀. I not still in the ya je. Ngoja ho. Ayi chani no. Amiano wonya. Amichiko kela na cho haka zamma. Ana chelu ayo ife pa ofufu oyo ye bebebebe amuchega mlenyo oleng lórí gbincho ya ku o enya o da no mi puno Amone amo if ne edoka kun ya memru wan ke modu bobe atameng amola lonya alogi clean kunu and it become free from all kinds of crimes. Alodobo biya alowiwi aliponyo cheche alolebi alovalodupo Inspector Okaliage arrest. Adankilo akunke arrest wan ke modu bobe ata. But as far as I'm concerned, Inspector Okaleya 1, aka Talk and Do, is concerned. Olenya aloge clean kunu eja choro be aloge arrest wa de aloge free kolenya from all kinds of crimes. Amachile fe baba che Inspector Police Officer Okaleya che ni kodobo bi onyo bun che correct nu. Ochitun ifuwa nono adanke doka kun di memru wan ke modobo ata. As far as ne odo bia Inspector Okaleya aka Tokando jodi memwa continuously. Ahi correct man kanu. Acho hake ho yogbenyo aho ye dumba be ho ife pacho hayo lelia. Ako higboda dodu magenyi. Ohigbi punu yoyo ababa bonya. Oichi ayo gbola. Ocho hala bo gbowe onne owe pofu koba o police. Ocho hala bo gbowe in a day ache efe po efe po gaja cha hapa. Ndokege na che junwale ife po yeye na no. Wa ko higbu nge ndi ahigbo inya. Na lo ma e ma kochu ka de tabo kunu waje. Mbele nga do ne. Yopo. Aba ipu pepe ya nani distress ma. Mepo ku ata wanda yiwa. Oche duno jeka no yodo bobi ko mota. Chenki dim na no gen. Che ike wa pepo gagen. In fact, 1 o'clock heje jugaga. Mi ye meli aflan. Ajimale yo. Uja, i, yakuja, uja, Hey, hey, Obi otuwe neche yo maduwa imaranye neche yo maduwa okonu otaye neche yo maduwa. Otukun ka Otukun Uja. Oge kuna. Abula ge. Ama memra ka iku ujuwi uja ujuwi ikondo ka wilu ma ache. Ala ne uma doka kwa fala ache doka igode ayi akeliji aka na ekwe abamale. Akulohi memra ka ikudu e chohako na ewa ayi klolu point e ho aka iwe po ya ka ikuli akpo. Kono ta lo kwe che ba kan gbeno kono ta ikwo che oidoku yo yo lo hi. Ama ujuwi obagi kwan aboleke ama. Machi. Nwa kunga doke ngwe ho. Dredo mayo na finance ilo dre le. Anu ka wa ka le do kon yo ka le ni doka. Ihi. Igem na nu ge do ile hin aka ga ajama gi pe obo nya doke hin ma. Onwi chegobu akowolu ma mga doko le dodun. Ake gi pe ha bon a dan ka dokun alum. Ege nu do apoka yogoma. Anu ke lo dredo do. Do aduke yo na finance ake le. Bonwolum. Please, 1 minute. I'm waiting for you. What is it, Dr. Smart? Please give me the chance to express my feelings to you. To express my feelings. Express what feelings? Odina man alega ka akochoka. I have things to do and then. Ndogaka mimi nakopia to her. Adogaka mimi nakopia to her. Dr. Smart, or whatever they call you. Isn't it obvious to you that I am not your spec? Can't you see? It has been sleepless night ever since I came to this hospital because of you. I attend la patient gang, even I just stand by to pick you home. Oh, and for taking me home. I am not your spec. Excuse me. Agnes! Apliko ugbọngbọm achanchagolo nwaka nga do ọka ichekpọ. Onyo ene ma edo wonya n'oge gba no ke gba telofo oyuklon okiku ne telofo oyuklon nkoda etoko nu mipa je kwamu kula kambi okunu kankara loko tunana odunu pem oyuklon edo wonya no egba nu nwaka idumma. Ha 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 ha. Opo dodu ọtukunu enehe abọkunu ke ima aman oge chọnu ọdanka lọ ya n'ụlọ nuche n'ụlọ dobobi dodu ma nkponu ka ofufunu anyị ji chọnu tu. Ha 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 ha. Apliko àrùn lè kànáà ṣọlọ́yọ̀ yóò ojúlá gáì gáì ogogi ile anya bleba wọ́n lè kọ́ atsọ ní ohun náà ní òkúlọ̀ fẹ́ chinya ụlọ anya apliko apliko òyòká lẹ̀ṣẹ̀ ọ̀tsẹ̀lẹ̀ má lè kànú lè adze oya atsọ nu nẹ atsọ nu ba nẹ nye ọtsọ nana gbam lẹ tsa kpa lọ bobo ke tse bobo. Iligi nya no kela no no kela no. Ọdí kẹtù ọ̀rùn la. Mọ mi iligi nu nya no ma padà mọ kí la ọkẹ gba ọkẹ ọkẹ la mọ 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 ẹ ọbọ. Ẹ̀ha bọ̀ nà nyɛ bá bìbí ya. Ọ̀nyìnbọ̀bí ìgbẹ̀mánu gé dàá kàgẹ̀ ọ̀nù nàbì yìí mà oyè dàá kàgẹ̀ ọ̀nù nàbì yìí. Chiko chiko mi ẹ ga ga bi hi mẹ hàn pàpà kún mi. Jama kàgẹ̀ bọ́ kàgẹ̀ lè kọ́ àbí ọ̀nà bí lẹ́nu ma àkébi ibẹ̀ bùkún ẹ̀ ọ̀lùmọ̀ àbí lọ́nà àbí lọ́nà ọ̀lùmọ̀ àkí àbí mọ̀ ẹ̀lú. Nje yo yo ye ma iko ocho mma. Oje ma no wa mma. Eh. Aga bo ba igbo ha ge no. Iche na agadi ma ihe mma itinye ama nche na Dani titu ni iye kuwa ni tere nyere che pe mo kuwa mo Ọ̀nà ọ̀nà àtẹlẹnu náà pẹ̀lú àwọn ọmọ ẹni sí ẹ̀ àlọ́kùnrin lẹ́ẹ̀tì kí túwẹ̀ jáde tó kọ́ bá nù kọjọ́ àìké káyẹn. Akọ̀tù mẹ́gbá. Nge mafuga nge mafulo enu nyaima. Okay, let me help you. Ngwa mie ngwa. Ụgwọ ahụ kelechie n'otu. Emeke anyeke onmo. Ani baba ni ki okele baba ni se na ngwa no kemi ka no le se tu yo. Udedu ke on ke ye ga na ile omo yan. Ha agbe po mo nke ma ga je ga. Odadu ke yon. Akeje do ma pada na kele. O ke se la lo ga la bo kuyi. Abada ayo ke ma. O se la lo ke ga la bo kuyi e hon. Ẹyin bá ń janu ga gbé pọ̀tọ́. O to ku emi e. Nga ele nya le. Ẹni ọgbà ìpọ̀lú bá ọ bí i nke mọ́jọ òjòdó kan mú jìlá pọ̀lú lẹ́yìn abúkíkà yà lè ra ipò mọ́jì àbọ̀ bí òun ẹ̀fúgá lẹ́kẹ̀ ipò mọ́jì òkú mẹ́rin tó kọ́ fún mi ẹ̀rù ẹ̀rù rẹ̀ ẹ̀rù tí wọ́n fọwọ́ ká mẹ́. Adam, ó ti wọn bá bọ̀ ìbáyé ní kí kálẹ̀ yìí fún un wàlúwọ̀yún tẹ ọ̀kálọ̀ ngálàsí mọ́tò ewu kú ọ̀gá kákẹ́lì yẹ ìpàdé kága ngálẹ̀ ìwé àtọ́nù kélé mi ẹ̀mí bá jù wá pọ́nmọ́pọ́ nù ẹ̀. Ehe. Ọdí yá kẹ̀. Ye mlenyo. Mlenyo ko kunwaru kabetu. Mmadà. Kanu jenu.